kouma zot trouve, seki plis inportan, zot pe trouv le mankman, lor mankman, lor mankman, lor mankman. E donk, seki pous lamazistra de dir, "I am duty bound." E se tre rar ki ou tann enn zafer parey. Pou warn lapolis. E mo espere, mwa, mo pa krwar Misie Sibarat, enn tre bon ofisie, me mo panse ena bann shackles, bann dimoun, bann opasite, bann dimoun pe kontrol bann dimoun, ki anpes ki lanket fer kouma bizin. Definitivman, parski nou trouve enn sang 68 santimet, pa'nn montre lot kote, sipa boxer ou pa boxer, bann bazik pa finn fer. Lor pran lor seki ti gagne, lor legan, nou'nn al done. Erezman ki mintnan, lor legan, zot exklir mwa, parski kan ou get sa, demin zot kapav sorti e fer per. Demin kapav trouv enn lot zafer konpletman. E manier pe fer lanket, si aret bann dimoun ki dan sa case la, e koumadir, bann dimoun la fini gagn defans depi zordi. Ou pou gagn enn version enn dokter, enn version enn lot dokter, enn version lor bann zouti ki deza pou permet enn ziri donn sime sorti, parski pou nepli beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt pou bann fim ki gagne Safe City. Telman finn ena cover up, lor cover up, lor cover up dan sa soz la, mo panse, mwa, vandredi, kan inn fini pase seki pase zordi, taler nou pou fer bann reaksion a so, me vandredi, dan konferans de pres Avengers, definitivman Avengers pou bizin pran so desizion ki li bizin. E kouma mo dir zot, vandredi Avengers pou fer enn konferans de pres inportan e pou anons bann aktivite inportan pou lemwa doktob. Kouma ou kone, le 16 oktob pa lwin. Le 16 oktob, zordi, preske dan 2 mwa. E le 16 oktob, nou pou apel a kelke soz de gran, de masif dan lepei pou le 16 oktob. Donk, inn tann seki inn tande zordi. Si lepep la ankor enn fwa pa reazir, e pa vinn dir mwa kot mo pase kan pou fer prosin live, Rama. Selman ou asiz ou lakaz, ou pa fer nanye mem. Donk, nou pe atann ki le 16 oktob, dimoun la revey inpe. Nou, nou pe dir seki inn pase an kour. Nou, nou dir pou ena cover up. Cover up finn fer. E ankor enn fwa, si le sa lemem pou al lor swisid, ou trouve papie pe disparet. Papie pe disparet, pa mwa ki pe dir sa. Si lakour ti an direk, si lakour ti an direk, dimoun ti kapav get li lor fim, me ti pou ena explozion dan sa pei la. Alor, di fini net, fini net. Kan nou apropo sak la, la, nou pa tro konpran. Non, ena, nou tou kone zordi ki ti ena, avan so disparision, ti ena seki nou apel enn backpack, enn sak a do. Sak a do, lor le 18 oktob 2020, ler gagn lekor Ghislaine, gagn backpack. Ki pe ena ladan, se enn lot zafer. Me selman, Butchou pran li, setadir seki ti an sarz sa lepok la, bann executive officer pran li, li vinn kit isi mem dan stasion de Moka. Stasion de Moka kit li, setadir li sil, kit li avek FSL, pou FSL fer so tes. E apre pa tande kot li ete ditou. Pa tann nanye kot li ete. Eski linn destroy? Eski linn go amiss? Eski inn plonz li? Eski linn mars-marse? Pa konn ditou. E se pou sa ki nou pe dir kot li ete. Ou remarke dan tou zafer, ena enn ti bout. Tou zafer ena enn ti bout. E pa anvi fouye. Mo revinn lor enn zafer inportan pou mwa, parski kapav kone. Si sa plas kot inn gagn lekor, sa plas kot inn gagn lekor la, le 18 oktob lane dernier, sa ros ki akote la, kot inn gagn bann mark rouz, L'Express dayer inn kouver sa, ou pran sa bann ki nou apel bann flakes de sa loto la, ou examinn li, li ena enn ADN. E sak loto, kouma dir, so lapintir, ena enn form d'ADN, ant gilme, hein, pou bann dimoun ki pe, mo'nn pran boukou informasion lor la. E lerla, avek sa, ou kapav kone ki loto, ki lapintir. Sak lapintir, ou pou kone ki sa enn pintir, sa pintir la. Ou pou kone ki loto. Kouma ou kone ki loto, ou'nn deza koste avek legroup, parski kouma nou kone, lekor inn sarye, inn zet dan sa plas la, inn bril dan sa plas la. Donk, li inportan pou kone sa. E ou pou trouve tou zafer ki inportan, lapolis vinn dir, non, abe, pa li sa. Nou ti examinn, ena enn rapor. Me ler mo reget rapor la, li kler e net ki fer mwa reget rapor, pandan mo'nn rat enn kiksoz. Mo'nn reget rapor, Anup ti a mo kote, ler nou get rapor, trouv klerman se enn counter-examination, savedir enn examen de konparezon avek enn loto ki noumem nou ti fer kone. E dayer, li se Mars Limbert ki ti al tir foto loto la, ki ti donn lapolis, ki lansien komiser ti fer avek nou presion, fer sezi enn samdi. Enn eleman bien inportan, se mouvman de lekor a lopital ditou. Non, sa, pou mwa, li mem segonder la. Parski nou bizin vinn a sours. Donk, kan nou get sak zafer a sours, tou zafer ladan, se kler e net ki lanket pe fer pou ki pena lanket. Me la, nou trouve osi ki ena trwa sispe, Yolida Sawmynaden, Deepak Bonomali, Vinay Aparna, zot refiz pou vinn donn, zot soumet ADN. Non, mwa, mo fer zot enn apel. Nou fer enn ti apel a misie Sawmynaden, ki pa pe travay, ki pe gagn lamone lepep. La moindre des choses ki li kapav fer a sa lepep la, se li ek so de kamarad ki'nn benefisie avek bann larzan ki'nn gagne dan Covid, rayt li ou rang li, zot vini, zot met zot a bann tes. Donk, misie Sawmynaden, misie Deepak Bonomali, misie Aparna, please, please, si zot pena nanye a kasiet, vinn donn ou ADN dan sa ka la. Mo'nn donn ADN mwa, misie Yogida Sawmynaden, pou linformasion. E mo pa'nn kasiet deryer nanye, mo'nn donn li. Deswit mo apel mwa, mo vinn done. Me mo sir ousi, ou pou gagn pran konsey legal, mo sir ou pou done. E si ou pena nanye pou kasiet oumem, si ou konsians prop, si ou enn krwayan kouma ou'nn fer nou krwar, me mo atann ki demin matin, boner, e ou swa ler ou pe ekout mwa, mo kone ou ekout mwa, mo kone ou tape mwa, mo kone ki tou seki mo pou dir, ou pou fer li an ekri, vinn done, silvouple, dan lintere de lazistis, dan lintere de laverite, dan lintere de set repiblik, donk dan lintere e mem lakrwayans an Die. Ankor enn fwa, azordi nou trouve ena boukou inkoerans de lapar de la MCIT, kot finn ena bann, konsernan Yogida Sawmynaden, so telefonn, tousala, bann rapor FSL konsernan portab, iPad Yogida Sawmynaden pa'nn amene. Alor ki ti deza Mo krwar tou kamarad kone, hein, mo pran bann kamarad, zot inn swiv sa tre bien. Top FM inn swiv sa tre bien, L'Express inn swiv sa tre bien, tou kamarad ki la inn swiv sa extrememan bien. Sorry si mo pa mansionn enn non. Me seki inportan, pou mwa, mo redir li, avek tou respe ki mo dwa tou dimoun dan lapolis, zot pe fer lapolis pas pou boufon. Eski lapolis morisien koumsa boufon? Eski lanket koumsa ki fer? Sa bann dimoun la, ou donn zot liberte. Mem, sa mem misie Sibarat la, donn li so liberte, pa donn li okenn manier pwa. Dir li, ou ena enn mwa pou elisid sa. 100% zot resi. Ou apel misie Tio la, ki ti dan ADSU, 100% zot fer li. Ou apel lansien direkter ADSU, ki mintnan a laretret, misie Surujbally, 100%. Ou apel misie Monvoisin, 100%. Dan Lenor, ena bann bon anketer ki dan, ki fer li. Sa bann polisie la, enn kantite. Si bizin lalis bann bon anketer, ena mwa, ena enn kantite avoka kote kriminel ki konn bann la, ki nou konn zot kapasite, mo sir e sertin ki pou trouv sa bann la. Me malerezman, tou sa non ki mo dir ou la la. E sak fwa mo pou donn enn non, sa bann dimoun la pou exclude par lakwizinn. Donk, seki nou pe gagne, kouritir lor kouritir, cover up lor cover up, enn volonte pou kasiet linformasion. Se tou seki mo ena pou dir pou lemoman. Taler, kan nou fini rekordone, nou bann kamarad pou dir, la, si mo kamarad, Enn dernie zafer, me Gordon, nou kone dan foto, plizier fwa, inn montre, ena papie dan lame, azordi pe dir pa papie, sa se declothing de lame. Ou bien sharp, mademoiselle. Taler, mo pre mem pou fer sa tes la. Wi, dan lasid, mo koup mo lame. Me manier zot fer, zot pe anbet nou. Ou kone, bril lekor dimoun, nou trouv li regilierman sa. Nou trouv li regilierman sa. Me konbien fwa nou al lor bann samadhi, nou al get dimoun brile? Regilierman sa, konbien par lane, omwin trantenn de fwa, mo ale kan lekor pe brile. Donk, li pa premie fwa, deziem fwa aster la. Si ou anvi, ou kapav explik sa. Li fasil, ou bizin apel seki responsab Grande Brûlée a lopital de Candos. Me ankor enn fwa, pou dir ou, trwaziem. Ou kone pli bel letid pou brile dan lemond, se pa bann oksidantal ki fer li ki bon, Lenn tre, tre bon. Ankor enn fwa, pou prouv lekontrer, parey kouma inn dir lor ADN pena. Ou kone zordi ena enn Covid, pa, pardon, ena DNA 17 test. Savedir ou fer lor DNA 17 apel. DNA 17, mem ou gagn, parski ena 32, se ou bann kromozom, kan ou trouv enn ti bout, enn ti bout ase, zordi, inn ariv telman pouse ki avek enn ti bout, kapav kone ki sa profil sa dimoun. Seki nou pe rode aktielman, nou pe rod enn male profile. Donk, pena madam ladan nou pe rode. Deziem aster, dan sa ka la, ki kapav al pli lwin ankor, kapav konn lorizinn, si ou avoy li an Angleter, kone. Eski Mongolien type, eski African type, eski European type. Sa isi ou kapav kone. Sa isi kapav kone. E nou pou exklir li de pli an pli. Me malerezman, malerezman, pa anvi kone. Ou'nn trouve ki acharnman, zot anvi fer tou dimoun fer vaksin, me isi pena volonte pou kone. Isi, se, nou ena seki bizin ouver, ouver enn gran plas, nou fouy enn gro plas plizier met, pa 6 met, anviron enn 60 met, e mete ladan, "Here lies the truth." Pou mwa poz sa kestion la, finn ena enn boxer ki finn retrouve sur le champ de canne. Wi. E la, ou parey kouma Alpi, sa, ou poz kestion enn lor lot. Kouma sa boxer la sorti, hein? Non, sa boxer la ti la. Wi. Me nou, nou pwin nou'nn fer. E toutswit, kan ena boxer, mo'nn poz kestion madam Kisten, be boxer Levi, se pa ki boxer. Donk, lerla fer ou poz kestion, eski ant le 16, le 18, misie Kisten, zot tortir li, zot amenn li enn plas, zot tortir li ant le 16, le 17, e la, le 18, zot met li, zet li, parski inn sanz linz, nou pe koze la. E si inn sanz linz, lot zafer. Aster nou koz sang 68 santimet. Sang 68 santimet, savedir se enn sang, zot pe dir brile, me pena mark brile, bizin amenn li, e enn sang 68 santimet. Ou bizin poz kestion, eski li apartenir a misie Kisten? Si li pa apartenir a misie Kisten, setadir bann agreser, lekip ki'nn vini, enn moman done, zot servi sang. Zot atrap sang, zot servi. Donk, tousala paret kouma lapolis pa interese. Lapolis pa interese pou konn laverite. Nou bizin kone si pa ti ena Avengers. Les mo redir li, mo bes mo mask pou dir li, pou Moris konpran bien. E sertin dimoun ki pe anvi fer ditor Avengers konpran bien. Si pa ti ena Avengers dan sa kes la, si pa ti ena Avengers, pa ti pou konn zame, zame, zame nou ti pou la zordi. Tou dimoun ti pou pran sa pou enn swisid. Kontan, pa kontan. E mo fier d'apartenir a enn lekip d'Avengers, parski tou sa kamarad la pe travay seki nou apel pro bono, setadir kado, pran depi oktob lane dernier pou vinn ziska zordi, dan le bi de trouv laverite. Dan lekip Avengers ki pena kominote, dan lekip Avengers ki pena kas, dan lekip Avengers ki pena ras, dan lekip Avengers ki pena kouler lapo, ena enn sel volonte, trouv laverite. Zistis bizin fer. E se pou sa ki vandredi, kan nou konferans de pres, pou ena enn seri de soz. Pou ena angous, mangous, e pou ena osi sa kes la, ankor enn fwa, plis kes Monia Rec. E si mo dir bann dimoun ki pe ekout nou, semiz ble, nou pe rod sa dimoun la. Plis kes Kanakia, e plis kes kouma mo koz Marcelin Bert, e Chris, mo kontign koz tousala.